ceng Ziouv. Tov mbuo yietc zungv souv jienv mbuo start mbuo leiz-baaix oc. Mbuo baaux mingh yiem siang-nzung bung naaiv, nzung baeqc naaiv 217 oc. Siang-nzung oc. Nzung gorngv, Yie dorh you-nzauh daaih taux Ziouv. Wuom-mueic liouc cuotv dongh yie mangc nzengc laangz jaax. Yie dorh you-nzauh daaih taux Ziouv nyei. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Ninh zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo Tin-Hungh, gunv mbuo nyei maengc norm-norm ziangh hoc. Yietc hnoi mbuo mangc nyei hoc-dauh mbuo gorngv Touching the Living God, mingh muoqv fai mingh buoqc yietc liuz nyei ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo mangc Ging-Sou yiem Maako Sou da'5 zaang 27 yiemc lorz 28 yiemc oc. Maako Sou da'5 zaang 27 yiemc lorz 28 yiemc oc. Mbuo mangc Ging-Sou yiem naaiv, mangc taux jangx taux oc mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc haiz mbuo nyei maengc haiz kouv gau, mbuo nyei maengc haiz mbuo haiz mv kouv, haiz zoux haaix nyungc yaac haiz maiv ziangh hoc zoux. Yiem jienv haiz yaac gengh haiz kouv oc. Gengh haiz zoux haaix nyungc yaac zoux mv mingh fai zoux haaix nyungc zoux ndortv fai oc. Mbuo nyei i hmuangv yaac haiz maaih ziangh hoc mbuo yaac haiz maaih mv bieqc hnyouv doic oc. Mbuo nyei fu'jueiv yaac cuoqv mbuo fai oc. Mbuo maaih ziangh hoc haiz haiz kouv gau mbuo nyei maengc haiz nor haiz gengh haiz maiv lamh kaux yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo haiz hnangv nor fai mv haiz oc? Maaih ziangh hoc naaiv yie haiz hnangv nor nyei oc. Do you ever feel tired in your life, you know? Sometimes you can just get, "Oh man, why am I so tired in my life? Why my business not good? Why my life is not good? Why my family is not good? Why am I so tired all the time?" You know, my heart oc, nyei hnyouv dongh naaiv buonc hnyouv, naaiv maiv lamh kaux zuqc hnyouv oc. Haiz maiv nyungc mbuo nyei maengc gorngv, "Oh, why isn't my life, right? We don't feel like anything change in our life. No matter what we do, we feel nothing changes in our life." Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc gorngv, "Oh, mbuo mv gunv mbuo hnangv zoux haaix nyungc, nda'haaix nor hnyouv zoux fai oix zoux haaix nyungc fai oc." Mv baac mbuo haiz mbuo nyei maengc naaic mv tiuv. Haaix zanc yietc daaih hnangv wuov jienv hnangv, haiz kouv kouv nyei juangv oc, haiz tengx duqv mbuo oc. Don't you feel that life is so unfair to you? Don't you feel that you have been waiting for God all your life? Okay. Mbuo haiz mbuo mv hnangv nor haiz fai mv haiz? Maaih ziangh hoc mbuo haiz mbuo nyei maengc ga'haiz mv fair yaac bun mbuo, gengh mv horpc yaac bun mbuo. Mbuo zuqc nyei cuotv seix daaih zuqc ndongc naaiv nyei kouv nyei. Mbuo zuqc cuotv seix daaih naaiv oix zuqc dongh naaic. Mbuo cuotv seix daaih naaiv zuqc nyungc waac maaih baengc fai oc. Mbuo nyei maengc, mbuo zuqc buangh mv deix jauv nyei mbuo nyei maengc zuqc. Why is it so unfair in our life, right? Mbuo mangc gaax deix jauv oc. Maaih ziangh hoc mbuo zuov jienv oc, Tin-Hungh aac, yie zueiz jienv naaiv nyei. I'm sitting right here waiting for you, right? To come help me, to bless my life, make my life better, heal my family, heal my faith. Okay? Maaih ziangh hoc mbuo duqv zueiz jienv naaiv zuov, zuov jienv Tin-Hungh aac, Tin-Hungh, yie zueiz naaiv zuov meih aqv. Yie zuov jienv meih yiem haaix? Yie zuov jienv meih daaih tengx yie maengc nyei. Yie maengc ndongc naaiv kouv, yie oix longc meih tengx yie maengc aqv. Tengx daaih yie maah, tengx daaih yie hmuangv doic maah, tengx daaih yie za'eix maah oc, tengx daaih yie maah. Yie buangh mv deix jauv zuqc nyungc yie ndongc naaiv kouv. Meih yiem haaix laeh, Tin-Hungh aac oc? Yiem haaix laeh oc? Liuz mbuo mangc Ging-Sou yaac mbuo mangc gorngv touching the living God. Mbuo maaih zuqc mingh muoqv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc mingh buo ninh, mbuo zuqc mingh ziouc ninh. Mbuo mangc Ging-Sou yiem Maako Sou da'5 zaang 27 yiemc lorz 28 yiemc mbuo gorngv, wuov dauh m'sieqv dorn haiz mienh gorngv jiex Yesu nyei jauv, ninh ziouc mbenc jienv bieqc wuov guanh mienh. Ninh mingh taux Yesu nyei nqa'haav nqaang, huo Yesu nyei lui, yaac yiem hnyouv hnamv, Da'faanh yie huo zuqc ninh nyei lui, hnangv yie nyei baengc ziouc longx aqv. Naaiv se mangc gaax sienx fim. Naaiv se mangc taux sienx fim oc, mangc taux m'dauh sieqv dorn, ninh haiz jiex Yesu nyei jauv. Ninh haiz jiex Yesu nyei jauv, ninh zuqc mingh huo oc. Ninh hnyouv hnamv gorngv, da'faanh yie mingh duqv huo zuqc Ziouv Yesu nyei lui hnangv, nyei baengc longx nzengc aqv, nyei maengc tiuv nzengc aqv. Mbuo mangc gaax, what's the difference, okay? What's the difference between this scripture that we read, okay? This lady heard about Jesus. He heard about the name of Jesus from town to town, what he could do in people's life, what he is capable of doing. This woman in her heart believed, if I were to just touch his clothes, I will be healed. Right? So he heard it, and she followed through it. She went and touched his clothes, and her life changes. All her problem went away. Her pain, her sickness have been healed by her faith. M'dauh sieqv dorn, okay, this lady heard about Jesus, right? All that mattered to her is the healing that Jesus could give to her in her life. M'dauh sieqv dorn ninh haiz ninh hiuv, okay, Ziouv Yesu nyei norm mbuox laangz aqv. Yietc norm laangz norm laangz mienh gorngv Yesu nyei mbuox ninh haiz. Yesu nyei banh zeic, Yesu nyei qaqv, ninh haih zoux hnyouv, ninh haiz ninh hiuv. Ninh haiz gorngv Ziouv Yesu, ov, ninh taux ninh laangz aqv, taux norm dorngx aqv. Ninh yiem hnyouv oc, ninh nyei baengc, ninh nyei maengc. Norm gouv yie hnamv dangh mbuo duqv haiz nyei. Ninh nyei baengc, maaih baengc nduqv nor, maaih ziangv cuotv 10 hnyangx aqv, 20 lengh hnyangx, lauh haic gunv jienv ninh nyei maengc. Baengc loz-hnoi naaiv gorngv naaiv mbuo benx baengc la'hopv nyei oc. Baengc la'hopv nyei. Haaix dauh yaac mv oix mingh caux fai ga'nyeiv nyei baengc, gamh-nziev nyei baengc. Mv baac ninh haiz Ziouv Yesu jiex, ninh hiuv Ziouv Yesu nyei qaqv, hiuv duqv Ziouv Yesu nyei hnamv. Ninh mv gunv gorngv, ov, ninh mienh mangc ninh hnangv haaix. Mienh ndongc haaix nyei camv weih nyei, Ziouv Yesu ndongc haaix nyei aqc, ninh zuqc yangh jauv ndongc haaix nyei go, ninh mv gunv taux deix jauv. Yiem ninh hnyouv ninh maaih yietc diuc yiem ninh hnyouv hnangv. Ninh oix mbuo Ziouv Yesu nyei. Fai ninh hnyouv ninh gorngv ninh duqv muoqv Ziouv Yesu nyei lui hnangv oc. Mv zeiz gorngv Ziouv Yesu zuqc muoqv ninh, ninh duqv muoqv taux Ziouv Yesu nyei lui hnangv. Ninh nyei maengc tiuv nzengc aqv. Ninh nyei baengc longx nzengc aqv. Nyungc-nyungc kuonx ninh hnyouv yiem ninh maengc ninh nzauh naaiv, ninh kox naaiv gorngv ninh life unfair hnangv. All this, ninh pain, ninh sickness, right? All be healed by the power of the love of our Lord Jesus Christ. Mbuo nyei Ziouv Yesu haih tengx ninh, haih zorc ninh baengc. Naaiv se สำคัญ yiem jienv ninh hnyouv hnangv. Ninh yiem ziec yiem jienv ninh sienx fim, yiem jienv ninh hnyouv hnangv. สำคัญ jiex yiem ninh maengc. Ninh maiv duqv mbuo Ziouv Yesu, ninh duqv yiem ninh nza'hmien. Naaiv haiz Ziouv Yesu yangh jauv jiex oc, qiex paanc aqv. Ninh yaac mingh wuov, ninh oix mbuo Ziouv Yesu bun ninh maengc duqv longx. So mbuo nyei faith, okay, our faith, your faith will activate the love and the power of the living God. Okay? That's how we get healed. That's how we receive love. That's how we receive His power in our life. It's through our faith. Okay? Mbuo nyei sienx fim oc, haih ndanc, haih dongz fai haih bun Tin-Hungh nyei qaqv, ninh nyei hnamv, mba'horng haic nyei sic zoux cuotv yiem mbuo nyei maengc. Mv daan sieqv dorn naaiv wuov, mv zeiz ninh nyei sienx fim, because ninh nyei faith oc, ninh nyei sienx fim, okay, ninh nyei sienx fim mienh mbuo Ziouv Yesu, zuqc maaih Ziouv Yesu nyei qaqv yiem Ziouv Yesu cuotv yiem ninh sic. Ziouv Yesu oc, yangh nyei jauv mingh maaih mienh camv gorx, okay, mbaanv daaih ziex baeqv duqv mienh benx cin nyei mienh oc, gan jienv ninh mingh, oix zipv ninh nyei, okay, mba'horng nyei qaqv, ninh nyei hnamv, tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo baengc. Yie hnamv daaih maaih mienh camv gorx zungv mingh nziangc ninh zuqc, nziangc zuqc Ziouv Yesu, zuqc mingh zong zuqc Ziouv Yesu oc, mbenc jienv mbenc jienv mingh. Mv baac zuqc nyungc deix mienh ziex dauh Ziouv Yesu yangh jauv jiex ninh mbuo nza'hmien, yangh jauv paanc ninh mbuo. Ninh mbuo mingh zong zuqc Ziouv Yesu, Yesu zuqc zong zuqc ninh mbuo, mv baac ninh mbuo nyei maengc tiuv zuqc. Why are so many people, maybe hundred or thousand people, right, in that town, in that place, when Jesus walking through that road, that town, many people have brushed at him, bumped into him, okay? But why are their life not changes? Why their life not changes? Why their pain have not been healed? Why they not receive the love of God? Why Jesus had bumped into them? Jesus had touched them. They have touched Jesus. They have bumped into Jesus, right? But why their life hadn't changes? Because of faith. Weic zuqc sienx fim. They did not have faith like this woman did. So they did not activate the love of God. Okay? But this lady, right? Because her faith activate the love of God and receive the power of the living God and heal her life, heal her sickness, change her life. Mv baac mv daan weic zuqc naaiv sieqv dorn nyei sienx fim, okay? Jiex dauh ziex dauh mienh haiz hiuv, muoqv zuqc njangc zuqc Ziouv Yesu, caux Ziouv Yesu nanv buoz, ninh mbuo nyei baengc mv longx, ninh nyei maengc mv tiuv. Mv baac mv daan Ziouv Yesu, mv daan sieqv dorn yie mbuo zuqc Ziouv Yesu nyei lui hnangv, ninh nyei baengc, ninh nyei maengc longx nzengc mi'aqv, ninh maengc tiuv nzengc mi'aqv, weic zuqc ninh nyei sienx fim. Ziouv Yesu gorngv, Ov, naaiv haaix dauh oc, naaic ninh sai-gorx huing naaiv, haaix dauh muoqv yie, haaix dauh muoqv yie oc? Ninh sai-gorx zungv haih dau ninh. Meih haaix nor guai naaic yie gorngv haaix dauh muoqv meih, mienh nduqc naaiv zorngv daaih nziangc daaih, yie mbuo naaic hiuv duqv daaih nziangc daaih meih oc. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, Yie hiuv duqv nyei, maaih yietc dauh ninh muoqv yie. Yie hiuv duqv nyei, nyei qaqv yiem yie sin cuotv, ninh duqv zipv nyei qaqv mi'aqv. Ninh maengc duqv njien-youh, ninh maengc duqv tiuv mi'aqv. Ziouv Yesu hiuv. Liuz mv dauh sieqv dorn nyungc daaih laengz daaih, ninh gorngv mbuox Ziouv Yesu oc, Weic zuqc yie gorngv yie duqv muoqv meih lui hnangv, nyei baengc zuqc longx aqv. Ziouv Yesu mbuox ninh gorngv, Weic zuqc meih nyei sienx fim, meih se longx mi'aqv oc. Meih nyei sienx fim, So she fight through the crowd, it don't matter how difficult it is oc. Maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc, maaih ziangh hoc ninh nyei maengc fih hnangv. Hnangv gorngv ninh kuh zueiz jienv ndau, o, yie, maiv, Ziouv Yesu ninh jiex nyei laangz nyei, maiv, norm Sunday ninh ceng Tin-Hungh nyei oc, maiv, yie duqv ninh zueiz jienv ceng Tin-Hungh fai? O, maiv, yie duqv zipv Ziouv Yesu zoux nyei Ziouv fai? Oh man, oh man, right? I wish I could do this. I wish I could go. I wish I had to do this. Man, yie haih zoux hnangv nor fai? Yie haih duqv hnangv nor fai? Kuh zueiz jienv norm dorngx. Naaiv mingh, gorngv same thing with this lady, okay? Gorngv ninh gorngv, oh man, Ziouv Yesu jiex naaiv laaix, ninh nyei qaqv gengh huv, zuqc duqv mienv cuotv, mienh daic yaac heuc duqv jiez sin, ndongc naaiv longx oc. Man, duqv ninh jiex nyei biauv daaih, nyei biauv daaih muoqv dangh yie maah oc. Do you think her life will change if she just sit in her house, right? Nothing will change. But she make the decision to get up and put her feet forward, break through the crowd. Okay? Mv gunv mienh haaix camv, janx haaix camv, weic buangv Ziouv Yesu, ninh mbengx jienv mbengx, ninh betv jienv betv, ninh taux Ziouv Yesu wuov oc. Ninh zungv gorngv kuh zueiz jienv, oh man, Ziouv Yesu daaih tengx yie maah oc. No, she make the step. Okay? She make the initiation to move forward. She wanted so bad that she had to go to reach out to Jesus. She don't wait, sit in her home, right? To ask Jesus to come help her. She make this different today oc. Ninh make no decision. Ninh kuh gorngv zueiz jienv biauv tov Ziouv Yesu daaih tengx hnangv. Ninh mingh lorz Ziouv Yesu. Ninh hungh Ziouv Yesu. Many of the miracles that Jesus did was Jesus reaching his hand out and heal people. Right? Many and many miracles we heard is Jesus go to them. He went to their house. He went to them, lay his hand and heal them. Okay? But this time is different. This lady reached out to Jesus and touched Jesus, touched the living God, the Son of the living God, and her life changes. Maaih ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, mbuo Ziouv Yesu zoux camv nyungc mbuoqc horngh haic nyei sic, mbuo duqv buatc duqv hiuv, duqv doqc, duqv haiz. Ninh mingh yietc norm laangz jiex norm laangz fai, ninh oix zuqc mingh mbuo mienh, liuz mienh nyei baengc samx longx. Ninh oix zuqc mingh zunc mienh oc, mingh taux mienh mbuo ninh mbuo, mingh zunc mienv, mienv samx biaux. Ninh nyei mbuoqc horngh nyei sic, ninh nyei miracle naaiv, mv baac dongh mv nzunc naaiv mv fih hnangv. Mv nzunc naaiv mv fih hnangv, mv nzunc naaiv mv dauh sieqv dorn, ninh mingh lorz Ziouv Yesu. Ninh mingh muoqv Ziouv Yesu. Ninh mingh lorz Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Mv zeiz Ziouv Tin-Hungh daaih lorz ninh, mv zeiz Ziouv Tin-Hungh daaih maan jienv ninh, tengx ninh, tiuv ninh nyei maengc, zorc ninh nyei baengc. Ninh mingh mbuo Ziouv Yesu, ninh baengc zuqc longx aqv. This lady did something very, very different, right? She reached out and touched the Son of the living God. Okay? Don't let Jesus pass by our life, okay? Don't let Jesus pass by your life and misses the opportunity to touch the Son of the living God. Okay? Mv dungx bun Ziouv Yesu yangh jauv jiex mbuo nyei maengc. Mv dungx bun Ziouv Yesu jiex mbuo nyei maengc. Mv dungx bun Ziouv Yesu jiex mbuo nza'hmien, bun mbuo piatv qangx ninh, bun mbuo mv duqv piatv, bun mbuo piatv, mv duqv muoqv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, mv duqv zipv ninh nyei hnamv, mv duqv zipv ninh nyei yungz, ninh nyei mbuoqc horngh haic nyei qaqv tengx taux mbuo nyei maengc. Dongh mbuo nyei maengc mbuo maaih baengc fai ni? Mbuo maaih baengc fai ni? Mbuo maaih hnyouv nzauh fai ni? Mbuo maaih kuonx hnyouv fai ni? Kouv zinh nyaanh fai ni? Kouv yiem hmuangx doic fai ni? Kouv yiem fu'jueiv fai ni? Kouv yiem mbuo nyei hnyouv nyei nyungc naaiv. Norm-norm hnoi Tin-Hungh mbuo duqv haiz nyei, mbuo duqv haiz Ziouv Yesu nyei mbuox nyei, mbuo duqv zipv, mbuo duqv haiz bieqc mbuo norm nyei. Tin-Hungh norm-norm norm hnoi ninh yangh jiex mbuo nza'hmien. Mbuo maiv dungx zuov oc, mv dungx bun norm piatv norm ziangh hoc. Mbuo zuqc mbuo ninh, mbuo zuqc nanv ninh, haiz ninh jiex jauv yiem mbuo nyei nza'hmien, ziex mbuo ndaangc, mbuo sung mbuo buoz cuotv daaih nanv jienv ninh buoz, Ziouv aac, meih gaengh jauv jiex nyei maengc maah, meih dingh daaih maah, meih tengx daaih yie maah. Mbuo nyei mauv nor, gorngv ninh yangh jauv, ninh jiex jauv siepv oc. Man, mbuo maengc mbuo life too busy, okay? Man, I just touch, muoqv dangh Ziouv Yesu maah. Reach your hand, touch God. Have your faith, okay? Your life will change. Just like this woman, okay? Mbuo haiz Ziouv Yesu, mbuo zuqc mbuo ninh, okay? Mv gorngv kungx zuov jienv, zuov jienv ninh daaih, mv zeiz nor. When you move and reach out to God, God will see your faith. Will your faith will activate God's love and His healing power in your life? And you receive that love and that healing power in your faith, in your life. Okay? You will receive His blessing in your life. Meih sung buoz, buoz Ziouv Yesu. Meih sung buoz tov Ziouv Yesu. Meih sung buoz lorz Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ziouc bun ninh buoz cuotv daaih ken jienv meih. Hnangv meih zoux fu'jueiv ziangh hoc, hnangv meih zoux domh mienh ziangh hoc, meih zoux fu'jueiv meih sung buoz, meih domh mienh zorqv ninh buoz cuotv daaih, nanv jienv buoz ken jienv meih mingh. Yaac fih hnangv nyei, mbuo maaih guanh fun, mbuo maaih fu'jueiv, mbuo nyei guanh fun hnangv buoz bun mbuo, mbuo daaih hnangv daaih horpc jienv ninh naaic. Mbuo fu'jueiv sung buoz daaih heuc mbuo nanv. Mv gunv ninh ndongc haaix gox, ndongc haaix lunx, mbuo yietc baeqv, ninh betv ziepc. Ninh fai ninh sung ninh buoz daaih nanv mbuo, mbuo daaih hnyangx mbuo buoz nanv ninh aqv. Mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, da'faanh ninh buatc mbuo sung mbuo buoz mingh lorz ninh, oix buo ninh, mbuo leih go gau ninh nor, maaih ziangh hoc mbuo haiz ninh leih go gau mbuo, mbuo leih go gau ninh, mbuo huo mv taux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei buoz naaic hlo nyei ndaauv. Only mbuo sung nyei buoz hnangv, ninh buoz ndaauv nyei daaih ken jienv mbuo, muoqv mbuo, daaih tengx mbuo. Ninh duqv buatc mbuo nyei sienx fim aqv. Da'faanh mbuo sung buoz mbuo lorz ninh, mbuo mingh lorz ninh, mingh jiex jauv, mbuo muoqv ninh. Naaiv bun ninh oc activate, naaiv bun ninh duqv buatc mbuo nyei sienx fim. Ninh bun ninh nyei hnamv, duqv bun ninh hnamv, ninh mbuo horngh haic nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc, tengx mbuo nyei maengc aqv. Don't just sit in the life of self-pity, right? Get away of the excuses in our life. Get away of all the excuses that we make for ourselves. Get away of all the reason of bitterness in our life that make us, hey, life is unfair. Okay? Get away of it. Throw all those things away in our life. Self-pity, excuse, bitterness. Throw all those things away in our life. Mbuo mv dungx zanc-zanc nor ziangh hoc zueiz jienv nor gorngv, oh man, yie maengc mv benx, gengh mv horpc haic. Zorqv mv deix zoi guangc mingh. Zorqv nqoi, oh, mbuo kungx excuse oc. Mbuo gorngv, oh, naaiv mv horpc aqv. Kungx lorz waac jaiv oc, jaiv nyei jauv, jaiv naaiv jaiv wuov, throw all away. Zorqv zoi guangc dongh gorngv mbuo gorngv, oh man, zoux mbuo qiex jiez nyei jauv, zoux mbuo mv horpc nyei jauv, mv puix jauv, zoux mbuo hnyouv im oc, youx nyei jauv naaiv. Throw all those away. Throw all those reasons away. Don't just sit there in self-pity. If that woman would sit in there in self-pity, oh man, yie maengc naaiv mv benx, yie maengc naaiv mv benx, waac yie bun daaih baengc se hnyangx, nduqc dauh gux hnangv se jienv naaiv, nyei yaac nyei mv horpc, yie fungc haih cuotv, yie fungc nyei cuotv gengh kaux. Yietc dauh Tin-Hungh, yietc dauh mingh dauh hlo ga'daic mienh oc, jiex ndau naaic ninh fungc mangc taux yie, yie baengc nor fungc gunv taux oc. Ninh zueiz jienv naaic, ninh make all those excuses. See, oh, yie maengc mv benx, right? Make excuse, I cannot go out. Nyei nziaamv cuotv naaiv dangh nyei mienh mv horpc, mv cing-nzengc, nyei mienh oc. Mangc gaax nyei oc, yie zueiz jienv ndau jiex jiex im oc, maaih im nyei jauv yiem jienv nyei maengc cuotv nyei sienx fim cuotv nyei hnyouv aqv. Do you think her life will change, right? No. Gorngv daaih se dorn ninh kungx nyei jauv naaiv kungx gorngv deix jauv, jauv ninh mv lorz Ziouv Yesu, mv hoqc Ziouv Yesu, ninh maengc tiuv. Maiv hiuv tengx duqv ninh oc. Mv baac ninh mv gunv deix jauv nyei oc. Ninh mv gunv deix jauv. Hnangv mbuo zoux saeng-eix oc, mbuo zoux saeng-eix jauv naaiv oc. Mbuo zoux saeng-eix jauv naaic, maaih mienh zoux saeng-eix maaih buoz zoih, maaih mienh zoux saeng-eix lov nziaamv. Weic zuqc ninh mbuo, okay, mbuo maaih deix mienh zoux saeng-eix ninh mbuo maiv doic zoux, zoux hnyouv. What is the reason oc they zoux mv successful? And the people who are successful, okay? The difference between people who are successful and people who are not successful oc, and between the people who just sit at home, sitting on their hand and say, hey, you know, I wish I had a business. I wish I could start this and start this, right? And between people who actually do it, okay? It's not because of ninh mbuo mv haih zoux, okay? It's not because of ninh mbuo mv haih start business, okay? But because ninh mbuo muangx negative thing in their heart, that in their mind, haaix zanc gorngv deix oc, nor meih zoux mv hingh. But bottom line, okay, mbuo mv start business nyei oc, camv nyei mienh, mbuo gamh nziex failure, okay? Mbuo mv oix zoux saeng-eix mienh, maiv doic zoux saeng-eix naaic, mbuo gamh nziex mbuo zoux mv mingh. Mbuo zoux mv mingh naaic, hnangv nor mbuo zoux mv mingh, haaix dauh gorngv mbuo zoux mv mingh? Weic zuqc mbuo ganh gorngv mbuo zoux mv mingh, okay? Mbuo zoux duqv mingh nyei mv baac zoux hnyouv mbuo nyei haaix dauh? Mbuo nyei mbuo muoz-doic, mbuo nyei mbuo a'nziaauc doic, mbuo nyei mbuo longx, laangz zaangc mienh. Liuz mbuo maiv doic mingh zoux, mbuo kungx nzauh, o, maengh nyei zoux mv mingh aqv, nyei daic nyei muoz-doic aqv. Nyei daic nyei hmuangv doic aqv. Nyei daic nyei laangz doic aqv. Yie guav zoux lorqc, man, I'm so embarrassed, right? They gonna point the finger and laugh at me. I'm not gonna do it. That's why you don't make that step and do your business oc. Start my business, change my life, okay? Mbuo zoux za'eix jangv daaih yiem mbuo maengc, business fih hnangv nor. Mbuo maiv dorh zoux business hnangv nor. Se gorngv mbuo zoux mingh, okay, gorngv mbuo haih zoux duqv mingh nyei mienh, mbuo samx mangc mbuo nyei banh zeic mbuo hiuv, mbuo za'gengh mangc za'gengh zoux jienv mingh. Mbuo zoux jienv mingh, mbuo longc hnyouv zoux jienv mingh, mbuo duqv, okay, mbuo duqv. Maybe mbuo zoux first business mv duqv, mbuo zoux, we have to shoot couple business. But you have that thinking, that heart, that mentality to do that business, okay? Yie jangx taux naaiv nyei oc, jiex nyei weiv oc, weiv taux weiv oc. Wuov zanc ninh mbuo zoux nyungc zoux nyungc zoux nyungc zoux mingh. Yie baamh nyanc maaiz zoux mingh, nyungc zoux mingh, qiemx zaeqv qiemx naaiv oc. Mv baac ninh mbuo zoux ninh mbuo mv ndortv hnyouv. Gengh zoux maaih norm hnyouv, ninh mbuo gamh nziex gorngv, oh man, yie zoux naaiv yie ndortv nyei, yie zoux mingh, stop, ain't gonna do that, okay? They find a way, zoux jienv mingh, zoux jienv mingh, zoux Ingo hnangv, Ingo lorz buatc Ingo zoux, ninh mbuo maengc tiuv, ninh mbuo maengc duqv longx. We always think, oh man, I own a company, I own a gas station. Mbuo maaiz daaih zoux, right? Mbuo zoux mbuo nyei maengc, mbuo zoux mv muangx. Mbuo nyei business zoux mingh, mbuo mv dungx nyei. Ndortv jiex daaih mbuo zoux mingh, mbuo lorz diuh nyungc zoux, daux gaux tov Tin-Hungh. We have to make that step, always keep doing it. No fear, right? Mv duqv gamh nziex. Mbuo zoux jienv maaih ziangh hoc Tin-Hungh buatc mbuo, buatc mbuo nyei sienx fim. Mbuo zoux buatc mbuo sienx fim nor. Mv gunv mbuo zoux business, zoux hnyouv business, zoux hnyouv za'eix yiem mbuo nyei maengc, mbuo dorh Ziouv Yesu yiem mbuo sienx fim ndaangc. Mbuo daux gaux ndaangc before mbuo, mbuo maaiz mv nzong ndau, mbuo maaiz norm business, mbuo mingh zoux norm gong, mbuo mingh apply norm gong, mbuo daux gaux, mbuo zorqv a'nyungc Ziouv Tin-Hungh sienx fim ndaangc. Ninh mbuo daux gaux, tov Ziouv Tin-Hungh zorqv ninh buoz maaiz jienv mbuo nyei norm nzong fai, norm business fai, norm gong fai, horpc zuqc benx mbuo nyei nor, ninh paaiv bun mbuo, ninh dorh jienv zoux jienv mingh, mbuo mv zuqc gamh nziex. Ninh buatc mbuo nyei sienx fim, ninh buatc mbuo nyei sienx fim, mbuo zuqc activate ninh love yiem mbuo nyei maengc aqv. Activate ninh power yiem mbuo nyei business aqv, yiem mbuo nyei life aqv. Mbuo mangc naaiv oc, zoux za'eix jauv naaiv, beiv taux naaiv oc. Gorngv mbuo maiv zeiz zoux naaic, mbuo gamh nziex. Mangc taux oc, mbuo nyei maengc. Yietc dauh dauh mienh nyei maengc fih hnangv. Yietc dauh dauh mienh nyei nyanc fih hnangv. Beiv taux mbuo nyanc sen orn sen orn laangc naaiv oc. Maaih deix mienh ninh mbuo nyanc orn nyanc sen nyei, maaih deix mienh orn nyanc sen. Mbuo gorngv mangc gaax, piex caux daamv naaic an jienv haaix nyungc gauh kuv? Maaih deix gorngv an jienv daamv gauh kuv, maaih deix gorngv an piex gauh kuv, maaih deix gorngv an deix nyuoqc mv kuv, im haic nyanc duqv, an maiv nanv maiv nau gauh kuv oc. Maaih deix gorngv, o, duqv nyanc, duqv nyanc ba'niuv aqv, henv aqv, kuv aqv. Maaih deix gorngv duqv nyanc ba'niuv jaav mun oc, maaih deix gorngv duqv nyanc ba'niuv ziangh mborqc mun. Right? An jienv sen nyei jauv naaiv, yietc dauh dauh mienh nyei, okay, yietc dauh dauh mienh nyei nyanc fih hnangv, yietc dauh dauh mienh nyei buatc nyei jauv belief fih hnangv, yietc dauh dauh mienh nyei sienx fim fih hnangv. But meih nyei sienx fim naaic meih choose, okay? Meih nyei sienx fim naaic God nyei, Tin-Hungh nyei sienx, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei qaqv yiem meih nyei maengc naaic. You have, okay? Meih oix zuqc reach out, activate, okay? Ninh nyei love, ninh nyei life yiem meih maengc, okay? So Jesus is walking by in your life, okay? In your life, in your family. Don't just brush up to him. Don't just bump into Jesus. Jesus is walking by, right? Don't just bump into him, okay? Ziouv Yesu ninh yangh jauv ninh yiem mbuo nyei maengc, ninh jiex mbuo nyei maengc aqv. Ninh yiem jienv mbuo maengc norm ziangh hoc, mv dungx gunv bun ninh njaangc zuqc mbuo hnangv. Mv dungx gunv bun mingh zong zuqc ninh hnangv oc, yiem mbuo nyei maengc. Mv dungx bun mbuo zong zuqc ninh hnangv. Jesus is walking by, right? Don't just sit in your home. Don't just sit in your self-pity in your own little world and feel pity for yourself. Make all the excuses, all the reason to be bitterness in your life, all the reason to be all the unfair thing in your life, okay? Don't just sit there, but reach out and touch him. And let his love and his healing power change your life. Okay? Tin-Hungh ninh yangh jauv jiex. Ninh yiem mbuo nyei maengc aqv, yiem jienv mbuo maengc, yiem jienv mbuo sienx fim aqv. Mv dungx bun ninh jiex ziangh hoc bun mbuo piatv ziangh hoc. Gorngv mbuo zueiz jienv, o, nyei maengc mv benx, mv horpc aqv, haaix nyungc yaac zoux mv benx, haaix nyungc yaac mv horpc aqv, yiem mbuo nyei maengc aqv. Mv dungx bun mv deix jauv, mbuo zorqv guangc deix jauv. Mbuo zuqc jiez sin daaih mingh lorz ninh, buo ninh, muoqv ninh. So mbuo activate, okay? So mbuo muoqv ninh, mbuo activate ninh nyei hnamv. Activate Jesus' love and His power in your life. Mbuo zuqc buo ninh, mbuo zuqc buo maaih maengc ziangh nyei Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc mingh muoqv ninh, mbuo mv dungx gorngv zueiz jienv naaiv, oh man, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh nyei maengc daaih benx nyei haaix, daaih dangh lorz Tin-Hungh, yie daaih lorz yie maengc oc. Mv baac mbuo zuqc mingh lorz Tin-Hungh. Mbuo zuqc mingh lorz Tin-Hungh. Mbuo zuqc tov ninh daaih tengx. Mbuo zuqc mingh muoqv ninh. Gorngv kungx zuov jienv ninh daaih muoqv mbuo hnangv. Maiv ziangh hoc mbuo kouv nyei mbuo nyei maengc, hnangv mbuo fu'jueiv nor, mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo m'njaac sieqv. Mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo oix nongc ga'naaiv ndaang oc, baeqc mbuonv oc, lorz hnoi ziangh hoc baeqc mbuonv an mbuo ndaang oc, bun dorn daaih nziaauc. Mbuo zuqc sung mbuo nyei buoz tov domh mienh bun nyaanh mbuo maaiz. Fih hnangv nyei mbuo fih hnangv. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mbuo kouv, mbuo qiemx zuqc nyei mbuo nyei maengc, mbuo zuqc sung mbuo buoz, Ziouv, Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie oc. Mbuo zuqc tov ninh, mbuo zuqc lorz ninh, mbuo zuqc lorz ninh, mv zuqc zuov ninh daaih lorz mbuo. Mv zuqc zuov ninh daaih lorz mbuo, zuqc lorz ninh, mbuo zuqc zorqv oc yiem mbuo nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo nyei maengc. Lorz ziangh hoc se gorngv kungx zuov jienv Ziouv Tin-Hungh daaih tengx mbuo, tengx mbuo nyei maengc hnangv. Maaih ziangh hoc mbuo yaac zuqc mingh lorz ninh, mingh jouh ninh, tengx ninh oc. Weic zuqc Tin-Hungh naaiv hnangv naaiv buatc haic Ziouv Yesu mingh norm laangz, ninh buangv nzengc oc. Mbuo baamh gen mienh buangv nzengc, mienh camv nzengc oc. Maaih nduqc dauh Ziouv Tin-Hungh, maaih dauh Ziouv Yesu oc. Mbuo zuqc bengx, bengx ninh, zuqc caangv taux duqv mbuo nyei, zuqc caangv taux duqv mbuo nyei, bengx taux bieqc oc, bengx taux mv gunv mienh haaix camv haaix zietc, mbuo ndongc haaix faix, mbuo haaix nyei maiv qaqv, mbuo zuqc borngz taux mingh. Mbuo nyei hnyouv oc, mbuo nyei hnyouv mbuo jiex jai naaiv, mbuo zuqc mingh taux dorngx, bengx taux mingh, muoqv taux Ziouv Yesu, zipv taux duqv ninh nyei hnamv, zipv taux duqv ninh nyei qaqv yiem mbuo maengc, mbuo maengc duqv nqox mingh oc. Mbuo maiv duqv la'kuqv mbuo zoux yiem mbuo nyei maengc, zorqv Tin-Hungh yiem jienv wuov, bun ninh buoz huo muoqv jienv mbuo zoux jienv mingh oc. Ninh zuqc ceix fuqv bun ninh mbuo mingh, mbuo mv zuqc gamh nziex oc. Mbuo zoux da'yietv nyungc deix mbuo ndortv, zoux taux 12 nzunc mbuo ndortv, mbuo nyei maengc tiuv. Mv baac maaih nzunc mbuo duqv oc, mbuo nyei maengc mbuo tiuv oc. Mbuo zuqc kaux, mbuo zuqc sienx Ziouv Yesu, mbuo zuqc lorz ninh norm ziangh hoc, mv kungx zuov ninh daaih lorz mbuo hnangv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo zungv daux gaux.